本日はお忙しい中、早稲田大学演劇博物館演劇映像学連携研究拠点主催、日英国際オンラインシンポジウム、演劇と映像配信の未来を考える、英国ナショナルシアターと松竹の事例からにご参加いただき、誠にありがとうございます。当拠点の運営を担当しております、長谷川と申します。どうぞよろしくお願いいたします。まずはじめに、当館館長、また拠点代表であります、岡室美奈子よりご挨拶申し上げます。岡室先生、よろしくお願いいたします。はい。本日は、早稲田大学演劇博物館主催の日英オンラインシンポジウム、演劇と映像配信の未来を考える、英国ナショナルシアターと松竹の事例からにご参加くださいまして、誠にありがとうございます。私ども演劇博物館は、コロナ禍における演劇をめぐって、展示やシンポジウムを、重ねてまいりました。その中で、舞台公演の、映像の上演や配信、すなわちスクリーニングや、ストリーミングをどう考えるべきか、どう捉えるべきかという問題が、浮上してまいりました。演劇が、観客と時間と空間を共有し、今、ここにのみ成立する芸術であるという、従来の定義にこだわりますと、演劇公演の映像は、演劇とは別物であるということになります。しかしながら、コロナ禍の中で、演劇の力というものを再認識したということも事実でございます。ひょっとしたら私たちは演劇の定義を考え直す時期に差し掛かっているのかもしれません。本日は素晴らしいゲストをお招きしておりまして、その素晴らしいゲストの皆様に、そのあたりのお話をじっくりとお聞きしたいと思います。最後までどうぞごゆっくりご視聴くださいませ。岡室先生、ありがとうございました。続きまして、本シンポジウム開催までの経緯を簡単にご説明いたします。当拠点は演劇博物館を母体とし、2009年度に文部科学省から共同利用、共同研究拠点としての認定を受けて以来、多角的に演劇研究、映像研究の発展に寄与してまいりました。演劇博物館では、感染拡大が始まった2020年度より、新型コロナウイルスによってもたらされた未曾有の事態を記録に残し、次世代に伝えるという目的のもと、国内外の舞台芸術に関する情報や資料の収集を行ってきました。その成果の一部は、2020年10月に公開されたオンライン展示、失われた公演、コロナ禍と演劇の記録、記憶、および2021年度春季企画展、ロスト・イン・パンデミック、失われた演劇と新たな表現の地平とその記録を図録を兼ねた書籍として公開され、研究者のみならず各種メディアや一般の来館者の皆様からも大きな注目を集めました。3年目を迎えたこの世界的な災厄の中で、今年度は当拠点が中心となり、コロナ禍と舞台芸術に関する調査・研究を進めております。7月には新国立劇場をはじめとする首都圏の劇場関係者をお招きし、劇場博物館が舞台芸術に関する資料類をアーカイブすることの意義や課題、今後の展望を共有、議論するシンポジウムを、また8月には日本と韓国から日本の演劇関係者、研究者をお招きし、日韓両国の状況を共有、比較しながら、私たちが迎えつつあるポストコロナの時代における演劇の場としての劇場の在り方について議論する国際シンポジウムを開催いたしました。本日のシンポジウムもコロナ禍を経たこれからの時代を見据えつつ、舞台芸術について考える当研究拠点の主催事業の一環として開催されるものです。コロナ禍により需要が高まった演劇の映像配信をテーマとして取り上げ、日本、イギリス両国の演劇の映像配信の事例、課題や展望を共有しながら、配信が果たす役割の変遷、配信と演劇の関係性、配信がもたらす観劇体験の変容について議論したいと考えております。本日は最後までどうぞよろしくお願いいたします。では続きまして、本シンポジウムの企画を担当いたしました演劇博物館助教石渕より企画趣旨についてご説明いたします。お願いします。はい。皆様、本日はオンラインシンポジウム、演劇と映像配信の未来を考える、英国ナショナルシアターと松竹の事例からご参加いただきまして、誠にありがとうございます。2022年11月現在も、世界の演劇界は新型コロナウイルスの影響を受け続けています。
日本では劇場でのライブ公演が再開されるようになったとはいえ、劇場への客足はコロナ以前よりも減少しているようです。劇場関係者のコロナ感染等による一部の公演中止も続いています。一方、イギリス・ロンドンでは、11月初旬にイングランドにおける文化・芸術分野の組織を対象にした2023年4月から2026年3月までの助成金の減額やカットが発表されました。このことにより、ロンドンの演劇界には衝撃が走っています。先ほど長谷川よりご説明がありましたように、早稲田大学演劇博物館は2020年2月からコロナ関連資料、ポスター、プログラム、チラシ等の収集を開始し、2021年には春季企画展、ロスト・イン・パンデミック、失われた演劇と表現の地平、オンライン展示、失われた公演、コロナ禍と演劇の記録、記憶を開催しました。さらに2022年3月にオンラインシンポジウムコロナ禍と博物館の2年資料の収集展示をめぐる課題と展望。7月には劇場博物館における舞台芸術資料アーカイブの課題と展望を開催。8月には日韓オンラインシンポジウムポストコロナ時代の劇場未来の劇場のためにを開催しました。本シンポジウムではコロナ禍により一気に需要が高まった演劇の映像配信をテーマとして取り上げ、日英両国の演劇の映像配信の事例、課題や展望を共有しながら、配信が果たす役割の変遷、配信と演劇の関係性、配信がもたらす観劇体験の変容などについて議論したいと考えています。演劇の映像配信は、コロナ禍における生の舞台の代替措置とされることもありますが、本シンポジウムはコロナ以前から配信に力を入れてきた日本の松竹株式会社と英国ナショナルシアターの演劇制作興行現場の関係者、およびシェイクスピアや歌舞伎等の演劇専門の研究者の方々をお招きし開催します。演劇の多様な映像配信が盛んに行われるようになったことにより、演劇そのものに対する考え方に変化はあったのでしょうか。もしあったとしたら、私たちの演劇に対する考えはどのように変わり、そして今後どのように変容していく可能性があるでしょうか。演劇の映像配信の今後の可能性とともに、演劇の未来について皆様と考えるシンポジウムとしたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。それでは第1部に移りたいと思います。最初のスピーカーは英国ナショナルシアターよりフロー・バッカリッジ氏をお迎えします。The first speaker is Ms. Flo Buckeridge. She is the Deputy Director of Digital Media Department, National Theatre of England, and working on NT Live, NT at Home, and NT Collection. Flo is going to tell us about the past, the present, and the future of National Theatre Live, such as changes to the roles of NT Live before and during the pandemic, and how NT responded to COVID-19 through the course of the pandemic to the present. Dear Flo, could you please start your presentation? Thank you very much for that introduction, and it's wonderful to be here today. I will just start my presentation. Hello, as I was introduced, my name is Flo and I'm Deputy Director of Digital Media at the National Theatre in England. In its most broad terms, the digital media team look after anything that involves a camera or a moving image, from short form content like trailers, interviews, documentaries, right through to multi-camera captures of live theatre productions and making them available to audiences all over the world.
Audiences can access our work in cinemas via National Theatre Live, in the comfort of their own homes through our streaming platform NT at Home, and in their classrooms via the National Theatre Collection, which is an educational streaming service available to schools, universities and libraries. Although currently, as it was only launched in 2019, it is mainly in the English-speaking world. NT Live alone has reached an audience of 11.5 million people. In 2 years, 627 hours of productions have been watched on NT at Home, and 80% of UK state-funded schools are signed up to access the collection. But how did we get here? Back in 2009, we broadcast the production of Phaedra with Helen Mirren live via satellite from the National Theatre into cinemas as part of our pilot season of National Theatre Live. It was a bit of an experiment. We didn't know who was going to watch it, and we hadn't committed to doing it long term. We were very much influenced by the Met Opera in New York, who had started broadcasting their work, and we became the first theatre to do it. We started broadcasting with the intention to reach audiences we wouldn't ordinarily be able to, and those that we didn't reach through touring or through visiting us at the South Bank. But it was very much initially a way to reach more audiences in the UK. So the international success of NT Live was a bit of a surprise, but a very, very welcome one. NT Live was designed to replicate the theatrical experience as much as possible. The idea of a shared experience with an audience sitting together in a cinema, as you would in a theatre, was central to how we talked about it to the artists involved and how we were able to acquire the rights to do it. At the time, we thought it would be a one-night only screening of a play into cinemas. As the first season was such success, the National committed to the programme and the project grew. NT Live had to be sustainable for the organisation, and over time has become profit generating. Not every individual broadcast will make a profit, but overall it's essential that we generate income for the organisation and crucially for the artists involved. So in order to programme NT Live, we need to balance a number of things. So we need to balance what will generate the most income, what is the highest quality art we can share, and which productions have this crossover. How can we use NT Live to develop audiences, not just for NT Live, but for London and touring? And ultimately, what can we get the rights to do? We have many conversations about productions we want to film, but we can't due to the rights not being available. At the NT, at the National, we have the benefit of a continual season of work alongside the benefit of talent involved with film and cinema crossover. So Helen Mirren does some stage work, but is very well known around the world in film as well. Because we have such a wide-ranging audience globally to reach, we need to balance programming productions that have wide audience appeal whilst still ensuring we take the breadth of work at the National Theatre to audiences. We're also sometimes unable to broadcast productions because the rights, not just because the rights aren't available, but due to scheduling clashes with satellite space or other broadcasters, distributors and productions. We don't, for instance, want to release a production in the same week that James Bond is released. We do a significant number of broadcasts from outside the National Theatre as well, which has become core to our programming. We have built up the skills, knowledge and distribution network and are able to work with a range of partners to produce their work for cinema and help them reach a larger audience too. We have worked regularly with many other famous British theatres like the Old Vic, the Young Vic,
the Donmar Warehouse, Sonia Friedman Productions, to name just a few. 13 years on, and we've reached a global audience of 11.5 million. And NT Live is a core way for the NT to reach audiences and remains central to our mission as an organisation. Rights can continue to be acquired for theatrical release only, because aside from educational streaming usage, we couldn't imagine how we'd share the recordings outside of cinema. In 2019, we actually had one of our strongest years yet, reaching 1.6 million people worldwide. And then in March 2020, COVID hit and the world stopped. It would be almost 2 years later before we were regularly screening NT Live in cinemas again. When theatres across the world had to close, like many organisations, we were initially expecting it to last a few weeks, maybe a month. We had no idea that it would be 6 months before anything was on our stages again. The theatre industry was going through arguably its most challenging period in history, and we were sitting on a huge catalogue of high quality recordings that we didn't have the rights to do anything with. That's when we made the decision to launch the first iteration of NT at Home, making NT Live and some archive recordings available for free on YouTube for a limited period. The idea was to bring people together again all over the world, to have a shared experience in their homes during the global pandemic, when we couldn't go to the theatre and we couldn't do things together. We released each production at 7 p.m. on Thursday, just like NT Live, which in the UK is always released on a Thursday, and made them available to watch for 7 days. We also used it as an opportunity to fundraise for the National Theatre. We initially thought we'd be releasing recordings for, say, 4 weeks. In the end, we shared 17 productions across 16 weeks, and we had over 15 million views. Although we knew statistics were skewed by the pandemic, this showed us that there was an appetite for watching this content on smaller screens. But we knew we had to establish a sustainable model for the National Theatre, and significantly for those artists involved who had made their work available for free. So NT at Home, the streaming and pay-per-view platform, was launched in December 2020. It's now approaching its second birthday. Its second birthday is tomorrow, actually. It was an absolutely mammoth job to get us to the point of launch. The rights were negotiated in 6 weeks, and the platform itself built in less than 10 weeks. We knew we had to do it now, and we had to do it fast. The success of NT at Home on YouTube was a big factor in us making the decision to invest in the platform. But we also really wanted to be able to provide an income stream for freelance artists who had been very hard hit by the pandemic in the UK. NT at Home on YouTube was all agreed to on goodwill. We have a history of paying out royalties on NT Live, and I think agents and artists felt able to support us during the pandemic in making their work available for free. However, it was also felt very much that this could only be a temporary approach. We felt it was essential we found a way to generate more income for the NT as our theatre productions continued to get closed due to a series of lockdowns and rules changing and actors catching COVID. The potential reach for NT at Home is also much wider. We have subscribers in 170 countries on every continent except Antarctica. And for a niche platform, we have found a niche and loyal audience, a younger audience on the whole than NT Live. The model for NT at Home is similar to NT Live. It's a profit share with all the artists involved. And programming for NT at Home can be much broader than NT Live. Owing to the large costs involved for NT Live that we need to recoup, we often lead towards more commercial programming, as I talked about earlier. We try and find that balance between the artistic and the commercial, whereas NT at Home, we do have a bit more of a broader reach. NT at Home lower caption costs allow us to reach a much wider programme of work, however. We still
there we go. We still need to balance that same artistic with the financial, the rights with audience development. So we have many of the same considerations in programming. Historically, the leap from the theatrical shared experience to the concept of watching on small screens at home had felt like it was a step too far for some artists to get behind. If you had told me in February 2020 that by the end of the year we would have launched our own streaming platform, I never would have believed you. We've never had the rights to do anything we like with our recordings. Everything has to be negotiated separately. Making our work available on the streaming platforms or on television was something we had ambitions to explore, but it all felt very challenging. The pandemic really opened up doors for us. Alongside launching NT at home, we have been able to take up opportunities to screen on television in the UK and the United States, and to work with huge streaming platforms like Amazon. That's not to say we want to make all our productions available that way, but on select titles, we've been able to strike some interesting deals. So what's next for us? We are committed to growing both NT Live and NT at home, and a strong programme from NT Live can feed the content of NT at home. What would an investment in NT at home look like? Do we want to acquire other content that we haven't filmed? Is that part of our future? For NT Live, cinema audiences haven't returned to pre-pandemic levels. So we have our work cut out, rebuilding our audiences there. And whilst we would never claim that experiencing theatre digitally, whether on a cinema screen or in the comfort of your own home, is the same as the live experience in a theatre, it does offer an experience in itself and allows us to reach audiences we just wouldn't otherwise. So we're exploring all of these things. We are committed to growing NT at home, but also to growing NT Live, and to ultimately growing our audiences on the South Bank in London and touring. For us, we are hoping that all of these different ways in which you can experience theatre from the National Theatre will grow a theatre nation, theatre-going audiences of the future. Thank you. Thank you so much, Flo, for your fascinating presentation and starting things off. Thank you so much. And congratulations to the second birthday of NT at home tomorrow. Thank you. Okay, the next speaker is Mr. Yusi Kubotera. 次のご発表をいただきますご登壇者の方は、松竹株式会社演劇ライツ部部長の久保寺裕二様です。久保寺様についてご紹介させていただきます。演劇ライツ部部長でいらっしゃいまして、松竹は1895年に創業を開始し、日本の歌舞伎、演劇、映画、アニメ等の制作、興行配信等を担う日本を代表する企業です。2022年11月には歌舞伎の海外有料配信が始まりましたので、今回そのお話もご発表で詳しく伺える予定です。久保寺様からは歌舞伎の映像配信等についてお話を伺います。それではどうぞよろしくお願いいたします。ただいまご紹介に預かりました松竹株式会社の久保寺と申します。松竹株式会社はご存知のごとく映画と演劇の会社です。私はその演劇本部の演劇ライツ部という部署で部長を務めております。演劇ライツ部のライツというのは権利のライツで、商品化事業をはじめ制作興行以外のさまざまな事業を行っているんですが、配信事業もその一つで、演劇配信室という部署がその役割を担っております。本日は松竹株式会社の配信事業についてご説明申し上げます。演劇の配信と一口に言いましてもいろいろとあります。大きく2つの事業を行っています。1つは舞台の映像の配信。これはすでに収録された映像の配信と生配信とに分かれます。それと配信用コンテンツの作成です。オンライントーク番組や配信用のオリジナルコンテンツなどを作成しています。これらの事業について時系列で話をしていこうと思います。まず、
配信以前の動きとして、シネマ歌舞伎とメットライブビューイングを紹介します。シネマ歌舞伎は現在の歌舞伎の舞台を収録して各地の映画館で上演するもので、2005年に第1作公開しており、現在に至るまで約40作が作られています。舞台の映画化というのはこれ以前からも行われているのですが、シネマ歌舞伎としてシリーズで作るようになったのは2005年から。メトライブビューイングに関しましては、これはニューヨークのメトロポリタン歌劇場の舞台公演を世界中の映画館に生中継するものです。欧米の映画館にはライブ中継されますが、日本では時差の関係と字幕をつける関係から数週間遅れの録画で上演されますが、松竹は第1回目のシーズンから日本で配給を行っています。ちなみにこのライブビューイングという言葉、映画館で舞台のライブ中継をすることを表す言葉で、日本ではおなじみの言葉になりましたが、これは私たち松竹が作り上げた造語です。本国ではメトロポリタンオペラライブイン HD と言っているのですが、ライブイン HD が分かりにくいというので、ライブとパブリックビューイングを合わせて作り上げました。で、この2つの動きのバックには、背景には歌舞伎とオペラ、どちらも客層の高年齢化という大きな危機感が背景にありました。劇場以外の場所で料金も手頃な価格で舞台を楽しんでもらう。そうして間口を広げ、ゆくゆくは劇場に足を運んでもらいたいという思いから始まっています。2005、6年、ほぼ同時期に日本とアメリカ、歌舞伎とオペラで舞台をライブ中継したり映像化をしたり動きがありました。配信以前からこうした下地があることはちょっと記憶に留めておいていただければと思います。で、同業他社の状況を見ますと、宝塚歌劇団や 2.5 次元ミュージカルなどはコロナ以前からライブビューイング、配信などをすでに始めていました。松竹でも演劇、中でも歌舞伎のライブビューイング、配信などには関心があったんですけども、2020年以前は実現には至りませんでしたが、もともと2020年には13段目市川團十郎白猿襲名と東京でのオリンピックが予定されていました。実は松竹としてはこの機会に、大きな機会にライブビューイングや配信などにも挑戦したいという思いがあり、検討段階にあったんですが、具体的な話になる前にコロナ禍になりまして、襲名もオリンピックもともに延期になり、実現に至りませんでした。で、演劇の配信、特に中でも松竹が扱っている歌舞伎の配信には大きな障壁がありました。一つには、これは演劇の配信全般に関わることでありますが、権利処理の問題です。一つの舞台にはさまざまな著作物、著作隣接権のものが使われています。それらの権利処理が煩雑です。また、歌舞伎俳優の多く、特に年齢の高い上層部の俳優は配信に否定的でした。演劇は劇場でリアルで見てもらうもので、映像化や手軽な配信などを行うと、劇場にお客様が来なくなるのではないかという声も多く聞かれました。そのような状況の中で、2016年に超歌舞伎というものが生まれました。これは当時画期的な企画で、バーチャルシンガーの初音ミクさんと中村獅童さんを中心とする歌舞伎のコラボレーション企画でした。NTT 東日本さんとドワンゴさんとの共同で行った新しい事業で、舞台の生配信が必須でした。さまざまな意見がありましたが、無料の配信であり、新しい試みとして、あくまで超歌舞伎は特例として生配信が認められたんですね。そして2018年には高麗や三代襲名に合わせ、1982年の前回の襲名工場を YouTube 松竹チャンネルで配信しました。これを無料のあくまでも襲名の宣伝扱いという特例として認められたものです。こうした特例を積み重ねた上で、2020年2月3月には風の谷のナウシカディレイビューイング、有料の映画館上映ですけども、ちょうどこの終わりの時期にコロナが直撃しましたが、映画館上映を果たすことができたり、2020年4月末にはシネマ歌舞伎を有料上映会を開くなどができました。そうした状況が大きく変わったのが、やはり2020年3月でした。ちょうどすべての準備を終えた公演がコロナで中止となり、その舞台稽古を収録し、翌日に YouTube で無料で配信を行いました。ちょうどこの頃、国内外のさまざまなホールや劇団がアーカイブ配信や無観客配信などに取り組んでいました。この国内外の試みが大きな刺激となって、若い歌舞伎俳優を中心にぜひ無料配信をしたいという声が上がり、松竹としてもそれならばということで、歌舞伎座と京都南座の舞台の配信、
また、明治座では出演者の座談会を配信しました。ただ、これはあくまでも生の舞台を見られない観客サービスのための特例という位置づけでした。ちなみにこれがその時の再生回数です。無料ということもあり、再生回数ですから、驚異的な数字を叩き出しています。1番は、17万7216回再生のスーパー歌舞伎セカンド審判オブリでした。続くのは舞台ではなく若い花形俳優が登場した座談会、明治座の座談会だったんですね。どちらも若い俳優が出演したどちらかというと若い客層の多い演目企画です。その時の歌舞伎座は新遊水記物語という古典中の名作中の名作を今やもう再現できない大顔合わせの舞台を上演、配信していますけれども、数字的には振るいませんでした。これはインターネットで映像を見ることに慣れている世代とそうでない世代の差など様々な要因が考えられますが、一つの現実としてご紹介しておきます。このことについてはまた後ほど申し上げます。2020年から3月から7月までの期間は舞台公演がなく先行きが見通せない時期でした。その不安定な時期に松竹では歌舞伎俳優を使って歌舞伎やわ、清一郎やわといったトーク番組を制作し配信しました。また、配信用の特別番組、特別企画として、ズーム歌舞伎忠臣蔵を制作配信しました。これは若い俳優と松竹の若手社員との企画で、配信用に特別な番組を作って配信したものです。コロナでライブパフォーマンスができない時期の一つの方法として、日本のマスコミには大きく取り上げられましたので、ご記憶の方も多いかと思います。2020年8月からは歌舞伎座の公演が再開しました。その月には現在の歌舞伎オンデマンドが配信を開始し、8月公演から公演の有料見逃し配信を始めました。これも当初はあくまでもコロナで劇場に来られないお客様に対するサービスという位置づけで始まりました。そして現在に至るまでほぼ毎月の演目を配信しています。また同月大阪松竹座ではジャニーズ公演を無観客生配信しております。さらには中村吉右衛門を演じるスマヌーラをオンライン配信しました。これは能楽堂で無観客で演じた一人芝居を収録配信したもので、これも舞台の配信の新しい流れとして多くの反響を呼びました。で、2020年12月に演劇配信室が設立。それまでも演劇ライツ部で配信事業を行っていたのですが、独立した部署を作り、松竹としても配信事業を本格的に事業化を行うことになりました。舞台映像の配信とともにトークショーなどの映像用コンテンツを制作配信しています。で、ここでもう一つ、日本の演劇の配信に大きな影響を及ぼした補助金システム、J ロットライブについても触れておきましょう。コロナ禍で大打撃を被ったライブエンタメ界の救済措置として、2020年、J ロットライブという補助金制度が発足しました。これでライブエンタメ界は一息つくことができた大変意義のある補助金です。そして、この補助金を受けるためには、公演を収録して海外向けに字幕等をつけて、YouTube などで配信しなければいけなかったんですね。松竹も各劇場でこの補助金を申請しましたので、最低5分程度の映像とは言いながら、海外向けの無料配信をせざるを得なくなりました。歌舞伎は国内配信でさまざまな制約があったのですが、これで海外配信の第一歩を踏み出すことができました。また、翌年の J ロットライブ2では、収益チャンネルの多様化のために取り組みが求められ、有料アーカイブ配信やライブビューイング、映像の二次利用、三次利用が推奨されました。これで配信に舵を切った劇場、劇団が多く、松竹でも歌舞伎以外での有料アーカイブ配信が増えました。こうした歌舞伎以外の演劇でも有料配信を行っております。2020年からは、劇場からの生配信ということが、生配信を行い続きました。先鞭を切ったのは、やはりジャニーズ公演でした。これは客層がインターネット世代と合致して非常に大きな数字を上げています。で、赤で書いてあるものが、赤字で書いてあるのは歌舞伎関連の生配信です。これもある程度若い客層が見込まれる公演の生配信を行いました。歌舞伎の本丸、歌舞伎座からの有料生配信も行いました。本年7月には歌舞伎座の風の谷のナウシカ、
城の巻白き魔女の戦記の千秋楽生配信を予定しておりましたが、これはコロナで公演中止となり、収録した映像を配信する疑似生配信になりました。また今月には13代目市川團十郎白猿、8代目市川新之助初舞台の口上の初日有料生配信を行いました。またここには書き漏らしておりますが、一昨日、歌舞伎座の千秋楽のういろうりも生配信しております。そして、今月からは歌舞伎の海外有料配信も開始しています。演目は、詐欺娘、車引き、弁天娘、目をの白波の3本で、英語字幕または英語の同時解説が入っています。松竹としては歌舞伎を海外に広めるという大きな意義がある事業ですが、まだまだ始まったばかり。配信地域も旧地域だけにとどまっております。でも例えばこれは海外ではどのような演目が好まれるのかなど、実験としての位置づけです。では最後に、配信の課題と今後について私の考えを申し述べておきます。まず一番の課題はこれは収益性です。現在、歌舞伎座の歌舞伎公演の全演目を配信しておりますが、正直言って配信事業だけ単体で見ると赤字です。先ほど YouTube 配信の数字を発表しましたが、これはうまくいった数字であって、普段はなかなかそうはいきません。作品によって大きく違いがありますが、購入者が1000名を超えることはめったにありません。今まで3演目だけでした。その他は500人以下、作品によっては100人以下の購入数ということもあります。コストをかけて収録をしていますが、その回収がまだまだ単体ではできていないのが現状です。次に、特に歌舞伎においては、歌舞伎をよく見ていただく層がまだ配信や動画を見ることに慣れていないという問題があります。先ほど、團十郎襲名初日口上、有料生配信の話をしましたが、視聴方法のお問い合わせ電話が結構かかってきました。デジタル世代にとりましては、ネットの使い方を電話で聞くというのは滑稽に思えるかもしれませんが、歌舞伎ファンにはこうした層が多いこともまた事実で、こうした人々の掘り起こしが課題とも言えます。ただ、これまでの生配信の手応えなどを見ると、若い年代を意識した演目や若いファンが多い出演者などには非常に有効で、歌舞伎の裾を広げる役割を果たしていることは言えると思います。ところで先ほど、YouTube 無料配信の数字をご紹介しましたが、有料配信でも傾向は一緒で、古典作品は購入数が振るいません。古典作品よりも話題作の方に購入者が偏る傾向は有料無料問わず一緒です。ただそれでも古典の配信事業を続けるというのは、一つにはコロナで劇場に来られないお客様に歌舞伎をお届けするという当初の目的があるからと、それからやはり数字は伸びなくても歌舞伎の裾野を広げるという古典作品を配信する意義があると思うからです。そのためにも収録した映像の二次利用、三次利用を進めていくことが肝要です。配信だけでなく、その後の利用も含めてコストを回収していかなければならない。さまざまな形での今後の運用が課題となります。配信の今後については、まず新しい技術への対応が挙げられます。先ほど申した超歌舞伎では、拡張現実、AR 技術を駆使しています。生配信をしているのですが、その配信映像に生の舞台にない効果を加え、より臨場感を増したり、リアルとバーチャルが融合した映像を配信しています。会場で生で見ているのとは別の映像が生配信されているんですね。いわばただの映像配信だけではない、新しい形のエンターテインメント作品が生まれる可能性があります。また、配信でどこでも演劇が体験できるようになるということは、例えば技術が進み、より臨場感のある映像を個人でも見られるようになる。劇場以外にどこでも演劇の体験ができるということになります。例えば、高齢で外出できない方などが自宅で劇場の疑似体験ができる。劇場という場に縛られない新しい展開が期待できます。それとは今言ったことと逆のようですが、新しい場が作られる可能性もあります。例えば生配信ではチャット機能をつけてるんですけど、そのチャットが大変に盛り上がるんですね。配信で場と時間に縛られないはずなのに、同じ時間を共有し、チャットの場に参加することに価値が生まれているわけです。超歌舞伎においても、ニコニコ動画ではコメントといって画面上にチャットが表示されるんですが、そこでは歌舞伎に詳しい人が歌舞伎の約束事を初心者に教えるやり取りが交わされたりという
新しいコミュニケーションの形が生まれました。ライブビューイングも一人でなく大勢と共に見たいという欲求もどこかにあるんだと思います。個でも見られるけどどこかでつながっていたい。演劇のこれまでにない新しい場が今後生まれる可能性があるのではないかと思います。以上、松竹株式会社の演劇配信事業についてご説明申し上げました。私の話は以上です。ご清聴ありがとうございました。久保寺様、ありがとうございました。ありがとうございました。ここまで演劇の配信の制作、興行現場の関係者の方々のお話を伺いました。ここからはシェイクスピアや歌舞伎をご専門とする研究者の方々のご見解を伺ってまいりたいと思います。3番目のご登壇者の方は、バーミンガム大学シェイクスピア研究所からエリン・サリバン先生をお迎えします。Dr. Erin Sullivan is reader in Shakespeare at the Shakespeare Institute, Birmingham University. She is currently working on the influence of digital technology on the performance of Shakespeare at theatre, and recently published and edited two inspiring books, Lockdown Shakespeare, New Evolutions in Performance and Adaptation, and Shakespeare and Digital Performance in Practice. Erin will share with us the current state of online screenings in cinemas in the UK, and the transformation of audience receptions and experiences of theatre due to the popularity of online streaming and screening in cinemas. Dear Erin, I'll hand over to you. Thank you very much. Thank you so much, Dr. Ishibushi, for having me here today, and to all of the organizers. It's a real honor to be here. So I will bring up my slides. There we go. Wonderful. Yes, so as you know now, I work at the University of Birmingham, and they have a special research institute called the Shakespeare Institute in Stratford-upon-Avon. So that's where I am speaking from today. So good morning from the UK, good evening in Japan, and everywhere in between. I think I've been invited here today because of some of the research that I've been doing on digital technology and Shakespearean theatrical performance. So I'm really lucky and pleased to say that this year I've had two books come out, one of which I've been working on for an awfully long time. So that's the first one here, Shakespeare and Digital Performance in Practice. And this is a book that I really started probably around 2015. And I was thinking about the ways in which digital technology was being used to reach new audiences, take Shakespeare to new audiences, and also the way that it was starting to reimagine what theater could be, or I should say that practitioners were using that technology to reimagine what theater could be. Like I said, I started this book well before the pandemic, but of course, when the pandemic happened, there were lots of new forms of digital theater that I became interested in. In some cases, those were previous productions that had been filmed and that were now being streamed online. And sometimes it was also work that was being created new for online audiences first. So the second book, Lockdown Shakespeare, is an edited collection that explored Shakespeare and live theatrical performance during the pandemic, or I should say during the first year, really April 2020, for about a year after that. And there's lots of different projects represented in this book, but I'm really pleased to say that there's also some work from Japan represented in it, from my colleague Yu Umemiya, who wrote about some work that Waseda students were doing and how they work to transfer their live theatrical performance to the online space. In all of this work, I've really been interested in how theater works in an online format, especially considering the ways in which theater has often been understood as a very physical, embodied, in-person, in the same room kind of experience, a kind of art form. I still, through this work, continue to believe that liveness as an experience and a concept is really crucial to theater. But I also think that liveness has different kinds of manifestations online, and that it doesn't simply go away, but it just evolves and sometimes looks like something different. So it certainly means that the idea of sharing the same geographical space changes,
often sharing the same temporal moment stays the same, kind of like us here, working together in the same moment, despite being many thousands of miles apart. But I think also it can, liveness in the online space can even exist when that shared moment is happening in a different way, when you might be watching something that's a recording, but there's something that makes you feel connected to it, and crucially connected to either the performers or other audience members. So in a lot of my work, I've talked about not just liveness, but the idea of aliveness, how a moment of theatrical experience comes alive for a performer and an audience member. And it was really interesting to hear Ms. Buckeridge and Mr. Kubotera talk about their work in their theaters, and thinking about the ways that audiences can connect with the work, but also connect with one another. And that's something that's interested me, looking at audience behavior during broadcasts or other forms of digital theater. I've looked at the ways that audiences have used social media to communicate with one another and create a sense of event during a broadcast or during some sort of theatrical performance. And of course, as Mr. Kubotera was saying, there's other ways that can happen through things like chat boxes and other forms of shared experience, which really interests me. I should say, this is just to say as well, that although my main interest is in Shakespeare, I am increasingly interested just in classic art and work around the world, different authors, and how it is reimagined digitally. So another project I've been working on is this one called Remixing the Classics, which doesn't just look at Shakespeare, but all different kinds of classic texts that are often seen as old, as high art, maybe as meant for traditional contexts, but that can certainly, we've seen, be reimagined in a digital format, in a digital age. So I'm really excited to learn about Kabuki today. My own work in thinking about digital performance, experience, and especially community is actually rooted in my teaching. Because at the Shakespeare Institute, we are in many ways a very traditional, old-fashioned organization. We are a little beautiful house that was eventually turned into an educational institute. And it is very residential and very kind of, in a physical place. And of course, in Stratford-upon-Avon, this atmospheric place where Shakespeare was born. But what sometimes surprises people is that actually for the last 20 years, we've offered flexible courses where students can study at a distance, maybe mixing online and in-person teaching. And this is a screenshot from an example of a class that I teach before the pandemic in a blended format. So students who are there in the room, that's me in the top left-hand corner, but also students who are watching, in this case, an as live recording. So we record it live and then they can watch it later. It's now possible for them to watch it in the same moment simultaneously. But I think it was really that experience of teaching to different students who I feel connected to equally, really, but in different ways. The ones who are there physically in front of me, but also the ones who are around the world who are also very passionate about their subject matter. And thinking about the ways that we can all come together as a community, that has been so important to me, and it really inspired my work as an audience member in thinking about how theater might do this as well. So Ms. Buckeridge mentioned or talked about how the National Theatre really was the catalyst for theater broadcasting around the world starting in 2009. And then 4 years later in Stratford-upon-Avon, the RSC began broadcasting some of its work. And this was the first production that they broadcast live from their main stage. Because I'm based in Stratford, it was something that was very kind of present to me. And I was able to see this production both in the theater and in a theater broadcast. And during the broadcast, to have the strange experience of seeing my students in the audience and to think about the ways in which they were similar, but also the ways in which they were different. And it was interesting to me as well to think about the ways that these broadcasts reached audiences. First, in the moment as a live broadcast, then as live encore screenings, both in cinemas, then on DVDs, and now, of course, on streaming platforms. And although in many ways, the thing itself, the recorded performance, is the same, there are slight changes that sometimes happen across that life. I think that the experience of engaging with them does change in interesting ways.
So with my own work, the book that I mentioned that's come out this year, the main one, it really looks at three categories of digital performance. And I'll briefly talk about that before working towards wrapping up. It talks a lot about live theater broadcasts and live streams, and I think that's really the focus of today. So perhaps the thing that's most relevant to our symposium. And it does look at big global theaters like the National Theatre and others, but it also looks at smaller companies. This is a screenshot from a company called Forced Entertainment. And thinking about, how different camera choices, how different contexts affect the kind of theater that is created for audiences. It also looks at something that's often called intermedial theater. So that in certain ways is very traditional. It's theater that is in a particular place with an audience that's there as well, but that uses digital technology and media in a very central way to create the performance. So it's part of the creative process. This is an image from Tonel Group Amsterdam's Roman Tragedies, a production that is now over 10 years old, that has toured the world, that uses live filming, audience interaction, both physically in the room, but also through social media, to retell the stories of Shakespeare's tragedies, Shakespeare's Roman plays, which are also tragedies. And then the last category that I look at is something that I call born digital theater. So theater that is digital first. And the image that I have here is from a production called The Underpresents Tempest. The Underpresents was and is a virtual reality gaming experience. And during the pandemic, they decided to stage an adaptation of The Tempest inside of that gaming world. It was a live performance. I was fortunate enough to be able to borrow a VR headset and attend it. And it really was very interesting to me, again, in terms of thinking about the experience of co-presence and how it evolves in a digital world. So of course, with the pandemic, we experienced many new kinds of theater, and Shakespeare, as well as other classic texts, were prominent in that evolution. A theater company called Creation Theatre here in the UK very quickly took a stage production, a live in-person stage production of The Tempest that they had done in previous years and translated it onto Zoom. And so this is a screenshot of Miranda and Ferdinand reaching across the Zoom divide to try to touch one another in the scene in which they're falling in love. And in the year and years now that have followed, other companies have followed suit, thinking about how a platform like Zoom, the one that we're on today, might be used to create theater. So one that I ended up writing a lot about was Big Telly's Macbeth, that also used Zoom, but played a lot with recorded and live footage and mixing between them and virtual backgrounds and kind of exploring the uncanny of the digital world in a way that informs the kind of uncanny supernatural aspects of Macbeth, the play itself. And also during the pandemic, there was a very grassroots theater company called The Show Must Go Online that ended up doing the complete works of Shakespeare. They didn't intend to do that at the start, but they did end up doing a show a week. And for me, what was especially interesting was how inclusive their company was and the way that they explored how, that these plays didn't have to be performed in a certain way by people who looked a certain way. And this was an all-female and non-binary production of Macbeth that they did. So I will wrap up now. I don't want to go over my time. Just say that in the conclusion of my book, I felt like there were three big takeaways that were important to me. When I was thinking about the kinds of digital performance of Shakespeare that I thought were especially successful, there were three characteristics that I noticed. One, it was a practical thing, that they were convergent. And what I meant by that is that they were spreadable, that they worked across platform. So you could find them in different ways. Sometimes that meant a recording that could be accessed on lots of different platforms, but it did also sometimes mean that you could be watching it on one platform, but interacting on another, a form of social media, that they harnessed the spreadable nature of digital culture. And in a lot of ways, harnessed the potential, that people can get distracted when they're watching things online, and they embraced that and found ways to work with it. They were also often hybrid, not just technically, but also thematically. So they used their hybridity as a focus to help people think about the hybrid nature of our own lives.
And I think most importantly, they were often interactive. And I don't just mean that in a kind of gamified way, but I mean that they were interactive in a way that cued people to recognize that they were experiencing something live in a shared moment, and that allowed people to connect with others, whether that was performers or perhaps more often with audience members. So thinking about what's next, there's lots of possible things that are next, but I am, in terms of broadcasting, our focus today, especially interested in the ways that broadcasts and streams themselves might be evolving. Macbeth at the Almeida Theatre last year was live recorded, but used different techniques than what I had seen before, a lot of on-stage filming. And I know that All's Well That Ends Well, which was at the RSC this year, is now going into post-production, and they're mixing a kind of live recording format with more filmic formats. So I'm interested in the ways that some of the categories between theater and film, but also between the kinds of digital theater I've talked about today, might be blending and blurring. Thank you very much. Thank you very much, Erin, for your wonderful presentation. And I think we can find out lots of similarities and lots of discussion topics to explore between Japan and UK for the second half of this symposium. Thank you so much. 次のご登壇者の方をご紹介したいと思います。はい。4人目のご登壇者の方は河合翔一郎先生です。河合先生は東京大学大学院総合文化研究科教授でいらっしゃいます。日本を代表するシェイクスピア研究者のお一人でいらっしゃいまして、最近のご論考には The Routledge Handbook of Shakespeare and Interface の中に Shakespeare through the Various Stage Interface というご論考が収録されております。河合プロジェクト主催でもいらっしゃいまして、来年7月には早稲田大学のドラマ館でホールスタッフの登場する悪い仲間を上演予定でいらっしゃいます。それでは河合先生、よろしくお願いいたします。Thank you, Shibushi-san, for introducing me. はい、それでは、進めて、I'm going to talk in English. My name is Shoju Kawai. I'm not only a professor at the University of Tokyo, but as I was introduced, I was a translator of Shakespeare, and also I'm a producer and a director of theater productions. I have produced several productions during the pandemic, so I've tried to talk from my own experience. Before I start, I would like to make it clear that I'm not the one to talk mainly about National Theatre Live. Flo has done the job beautifully. So my task here is to explain what kind of exploration has been attempted concerning the distribution of theatre online in Japan, and what possibilities we have for the future in the genre of theatre. As for the National Theatre Live, which I personally find wonderful, I adore it, I briefly refer to Simon Godwin's Romeo and Juliet and explain why we can say that Simon has established a new genre of theatre amalgamated with a screen. Before referring to the expansion of online distribution of theatrical production in Japan, I would like to mention that there have been theatre archives available online. So these tools I'm going to show. I would like to actually show you the real ones. So, sorry. So this is the one, MIT's Global Shakespeare's, and there have been several short clips from the productions. These are archives. And in this archives, we can even see Peter Brook's Midsummer Night's Dream. It's a very short script, but you can see it. And because the time is limited, I'm not going to show it for a long time, but you can play it and you can take a glimpse of what really happens in this theater. Like this. It's a 1 minute clip, but you can just take a very short glimpse about it. And also the next one is Asian Shakespeare Archive, Shakespeare performance in Asia. And Kunaoka's Othello's, Miyagi Satoshi's Othello is recorded here as well.
So these are the past productions for the researchers and not for the general public, but we can see these things as well. So I would like to mention that first before we continue. Now, during the pandemic, as for the productions for the general public during the pandemic, we have had several attempts for shifting the venue of performances from theaters to online. Members of Saitama Next Theatre, young actors company founded by the theatre director Yukio Ninagawa, established the 7th generation laboratory, Dainana Sedai Jikkeshitsu, in 2020. As remote reading experimental project by the actors who are forced to wait in their own house. So perhaps I can just show you this short trailer as well. これですね。これの、ごめんなさい。Sorry for my. So this is their attempt, and this is Richard III, a short clip trailer here. And this is done through the Zoom, you can see. And many actresses and actors, and including me, gave them some airs. That's me. And they start like this. Okay, that's enough. I'll go back to my own PDF. So that's how they have done the Richard III, and also they have tried several things in this form. Because we are now allowed to get together, we are not allowed to get together. Each actor acted in their own house. Many actors and companies attempted this style, and it was called remote theater in Japanese. When Kawaii Project, which is my own production, produced a reading production of King Lear in 2020, we had to resort to this style. Now, many famous actors also attempted this new experiment, and this is an example of reading performance of 12 Kind Japanese written by Koki Mitani, a project launched by an actor Yoshimasa Kondo. But there is a serious problem with this method. Namely, it is very difficult to establish the physical contact between characters. And here is a screenshot of a fighting scene from Henry IV, produced and directed by me last year. As you can see, Hotspur on the left is supposed to have a single combat with Prince Hal on the right, and Falstaff at the bottom is observing them, sharing his friend Hal. We have tried everything we could to pretend that they are having a physical fight, a physical contact, but of course there is a limit. So having produced King Lear and Henry IV in this style, I have to admit that I think there is no future for this remote theater. It is very fun creating these things, these productions, and we feel the meanings for ourselves. But as for the audience, it is very hard to integrate themselves into this kind of production. I would come back to this point later. My point is that audience is the very integral part of the theater. Now, this is another example. Another style of online theater is the filming of the stage performance without the audience. For example, a production of Yoko Oike's Inai Kamoshirenai, meaning She may not have existed, scheduled for April 2020, was cancelled because of the pandemic after rehearsals were completed. They repeated many rehearsals, and then suddenly they have to stop. The final rehearsal was filmed and has been delivered online through Kangeki Zanmai, a website for recorded and live streamed plays. Now,
I have to mention that this production, we can enjoy the production, but the point is they do not shoot the reaction from the audience. And the point I would like to make about the National Theatre Live is that it is very good attempt because it shoots the reactions of audience as well. So that's the very difference. That's the very important thing. Now, Kangeki Zanmai, the website for live stream plays and recorded plays, has become a very important website in Japan. For example, Hajime Yamazaki's new production of Rust-Colored Wooden Horse, performed in November this year, was immediately sold out, and the filmed version of the real performance with audiences in the theater is delivered via Kangeki Zanmai. So you can watch the production as if you are one of the members of the audiences recorded in the film. So this website was created in 2013 for those who have missed productions or those who couldn't come to theaters because of geographical and other reasons. But because of the pandemic, its significance has soared high. They started live streaming of performances in July 2020, and the number of the available performances on this website, which counted 1,302 before the pandemic, has now risen to 20,165 now. The website lists many important theater companies, including Nitosha, Horipro, and Caramel Box. But as I said, some include not the real productions with the audience in the theater, but the rehearsals without the audience. At this point, I would like to emphasize the element of audience as an integral part of theatrical experience. I especially emphasize this point because I am also the director and also the member of the theater productions which have created these things. And I'm now translating Edgar Allan Poe's works for Kadokawa Bunko and came across his Poe's comment on theater experience. Edgar Allan Poe said in his Marginalia that one half of the pleasure experienced at a theater arises from the spectator's sympathy with the rest of the audience, and especially from his belief in their sympathy with him. Now, of course, Poe is not referring to the theater online, but when he says, in the other instance, we may imagine how the audience is involved in the theater experience. He says that we, alone in our closet, are required to sympathize with the sympathy of fictitious listeners. This is sympathy double diluted, the shadow of a shade. In other words, the audience must be there in the theater. And even if it is delivered online, those who would later join online should be able to imagine that they are together with the audience recorded in the film. So that is how National Theatre Live works. They broadcast the audience's reaction as well. And I think that is the ideal mode of distributing theatre experience. There have been Tokyo Metropolitan Government subsidies for theatre online called Chairs for Art. And Kawaii Project was selected as one of them. And we produced a reading performance of King Lear. Here we were on the left side, with a limited number of the audience, as few as 15, but they are still there. 15 audiences were in the theater, and we recorded the production. The video is still on the website of Tokyo Metropolitan Government Subsidies, Chairs for Art. Those who were selected in 15 audiences seemed to enjoy the show, but honestly, we needed a stronger sense of sharing our theater experience. And for that, we needed more audiences. Today, we have many websites for live streaming, but I would like to emphasize that through live streaming, we need to feel as if we were in the theater together with other audiences. So
these are several very important websites, and we can have an access to several recorded and streaming plays. Lastly, I would like to introduce the case of a theater company called Ikiume, Buried Alive. This production, à la marge, scheduled for May 2020, was postponed for a year, and is now invited to Festival d'Automne à Paris in November this year. During the suspended period, Tomohiro Maekawa, the writer and the director, created Work in Progress, filming the process of making in a theater without audiences, and published the videos on their website. Again, they had to do without the audience. But they succeeded in creating a very tense theatrical space in which theatrical characters or actors themselves become the spectators to each other. They filmed the same process from different angles according to a different character's viewpoint. And despite the fact that there is no audience in the space, we, as an audience, are there in the acting space, identifying ourselves with a certain dramatic character. We felt it was possible to feel the illusion that we are involved in that space. So this was very thrilling and quite a new experience. Maekawa has explored, I think, a new possibility of experiencing theater. Another successful experiment without the audience was Simon Godwin's Romeo and Juliet in 2021, broadcast by National Theatre Live. It was a 90-minute film version of a stage production at the National's Littleton Theatre without the audience, and it was very successful because it explored something between the film and the stage. It has become something completely new. So in conclusion, we have a bright future for broadcasting the filmed version of a stage productions in the form of excellent NT Live, and at the same time, we have learned that we could explore something that is neither film nor stage production in a conventional sense. So lastly, I would like also to mention that the new project called EPAD started in 2020, and that it already established digital archives of about 300 productions, and it's going to add 400 in the near future. It is Japan Digital Theatre Archives, operated by the Theatre Museum of Waseda University. There will be a symposium tomorrow, so those who are interested should take a look at this page. Thank you. And so these are some related websites that I should have mentioned as well. So that's all for me. Thank you for listening. Thank you so much, Professor Kawai, for a fascinating presentation. それでは最後の、ご登壇者の先生をご紹介したいと思います。児玉隆一先生でいらっしゃいます。早稲田大学文学部演劇映像コース教授、演劇博物館副館長でいらっしゃいます。歌舞伎を中心とする日本の古典演劇、19世紀から20世紀にかけての日本の近代芸能演劇批評がご専門でいらっしゃいます。それでは児玉先生、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。私の方は、私専門は歌舞伎なのですけれども、日本の伝統演劇の、配信活動を中心にお話をしたいと思っております。従来、日本の演劇は配信活動には決して熱心ではなかったというふうに言っていいと思います。河合先生が言及されました観劇三昧というサイトは、熱心な現代演劇のウォッチャーには大変よく知られていますけれども、従来、大劇場における、例えば商業演劇の配信などはほとんどなく、例外的に宝塚歌劇は非常に熱心に映像配信を行っておりましたけれども、演劇が配信活動を行っているということ自体ですね、演劇にあまり興味のない層には広く知られていたとは言い難いのではないかというふうに考えております。ちょっとパワーポイントを見出した系のものですけども、ちょっと共有いたします。よいしょ。
で、しかしながらですね、今回のコロナの状況によって演劇を配信するという機能が大変注目をされた。そのことは非常に重要なことだったと考えられます。将来、コロナが最初に広まった2020年が日本における演劇配信元年というふうに位置づけられるのはほぼ確実ではないというふうに思います。歌舞伎については久保寺さんの方からご紹介がありましたので、私は歌舞伎以外の古典演劇の状況をまずは簡単に触れておきたいと思います。文楽の狂言といったようなジャンルでございますね。人形浄瑠璃、文楽、人形芝居ですけれども、写真はこれ、イメージなんですけれども、これまで全く配信活動を行っておりませんでした。現在ではしかし、本拠地である大阪の公演を期日限定の有料で必ず配信するように変わってきております。例えば今月11月ですと、朝から晩まで3つのプログラムからなってるんですけれども、1プログラムあたりが約3000円、日本円で3000円です。その権利を買うと2週間その映像を見ることができるというシステムになっています。東京から大阪まで赴くことに億劫になっている東京のファンにとっては非常に有益な配信ということが言えます。松竹というのはプライベートカンパニーでして、プライベートカンパニーが日本を代表する古典演劇を抱えているというのは世界的に見て非常に珍しい状況ですけれども、松竹というプライベートカンパニーが抱えている歌舞伎と異なりまして、文楽は国立劇場を本拠地としています。その文楽が配信を始めたという影響は大変大きくて、国立劇場は他に、かつての、舞楽の公演のアーカイブ配信なども手掛けるようになっています。でその一方でですね、これは配信と申しますか、YouTube なんですけれども、YouTube を利用した無料配信によってですね、10万人以上の視聴者を集め、あるいはチャンネルの登録者は20万人を超えるといったような大きな支持を集めているのは、実は講談というジャンルであります。要塞におけるストーリーテリングの芸ですね。神田伯山という、彗星のごとく現れた現代最高の人気の講釈師が、6日間連続とか19回連続といったような物語を次々と YouTube に無料でアップして多くの視聴者を集めています。講談というのはマイナーな芸であると思われていたので、これほど多くの視聴者を集めるという事態はなかなか想像できなかったのですけれども、1日ずつ物語を語り継いでいくという形式は、実はYouTube による公開に非常にマッチしていたんではないかなということを気づかせる結果ともなりました。字幕までついています。この点ですね、全く動きのない重要な場面が多い。しかしながら、臨場感を必須とする能ですね。これは映像配信にはなかなか向いていないというふうに言わざるを得ないかもしれません。コロナで全ての公演が中止された期間を終えて、公演が少しずつ再開された2020年の9月頃には、農界を代表する超一流の演者たちによる、舞台が配信されたこともあります。それから、能と同じように能舞台で行われる、その一方で笑いを、少し重視する狂言という会話劇がありますけれども、こちらでは最も人気のある演者である野村萬斎のカンパニーがおうちで笑おうというキャッチフレーズのもとに映像配信を行っていますが、しかしながらこれが恒常的に定着しているとはやや言い難い状況にありますので、映像配信は向いているジャンルと、それから必ずしも向いていないと自覚しているジャンルがあると言ってよいのではないかというふうに思います。現代演劇については、河合先生からお話がありましたけれども、このコロナの間に、私ども演劇博物館が行った試みについて少しご紹介しておきたいと思います。河合先生からもご紹介いただきました、JDTA およびEPAT に関わるものでございます。演劇博物館の、こちらは、ウェブサイトなんですけれども、ちょっと待ってください。ごめんなさい、失礼しました。もう一回。演劇博物館のウェブサイトから、この、JDTA、のサイトに入っていただくことができます。古典演劇および現代演劇の映像はこれまでに膨大な数が録画されているはずなのですけれども、日本においてその全貌を見渡す試みというのはなかなかなされておりません。
例えばニューヨークにはパブリックライブラリーのパフォーミングアーツ館がリンカーンセンターにありますけれども、あのようなレベルであらゆる映像資料を網羅することを、少なくとも目指すといったような試みも存在しておりませんでした。ところが、このコロナの中で2020年に日本の文化庁が文化芸術収益力強化事業というものを公募いたしまして、それに応じた緊急事態舞台ネットワークと、それから寺田倉庫株式会社がタッグを組みまして、コロナ禍によって困難に陥った舞台芸術を支援して、収益力強化に寄与するということを目的として、EPAD というものを設立いたしました。これは演劇と舞踊と伝統芸能、この3分野にわたる舞台公演の新規の収録を支援するとともに、今まで収録していた舞台映像や戯曲などを収集すると。そしてさらにその重要なことは、権利処理に踏み込むということで、配信の可能化を目指したというところが大変重要なところであります。でこの EPAD で収集された映像を演劇博物館がアーカイブ化いたしまして、これをジャパンデジタルシアターアーカイブスと JDTA と名付けまして、情報検索特設サイトを設けております。これが今ご覧になっているのはそのサイトなのですけれども、こちらからですね、舞台全編を見ることができるのはわずかですけれども、演劇博物館にお越しいただければ、この映像を見ることができることになっております。収集されました映像は現代演劇だけではなくて大変多岐にわたっておりますのですけれども、目下約1300本に上っています。権利関係その他の事情によって歌舞伎は実はあまり含まれていないのですけれども、ちなみに申しますと、私が研究者として個人的に、専門分野の歌舞伎の映像を集めますけれども、授業の場に大体私が持っていて、さあ何を見せようかなというのに傾向していける本数が大体ハードディスクの中に入れて1300本ぐらい確かにあります。ですので、さらに DVD を探してよければもうちょっと増えるんですけれども、ただそれらを教室では公開できますけれども、一般に公開することはできないわけです。それは複雑多岐にわたる著作権があるからです。教室で教育目的に見せることはできますけれども、一般公開はできない。つまり、研究者が対象を絞って数十年をかければ、それぐらいの数を集めることはできるんですけれども、JDTA は実質的には1年以内、実際のところ半年ぐらいで、これだけの数を集め、しかもパブリックな性格を持たせて集積すると。そして今後の映像配信のための基盤を作ったというところに非常に大きな意義があるというふうに考えております。でこの JDTA の、1300本の中で、権利関係を処理したものについては、それぞれ3分程度の予告編ないし、ダイジェストを見ていただくこともできるのであります。例えば、全くランダムに一つ開いてみますと、こういったように映像でありますとか、あるいはチラシでありますとかといったようなさまざまなこの上演に関わるデータおよび資料をここから見ていただくことができ、かつはカンパニーのサイトにこちらから飛んでいただくこともできるというふうにできております。で、3分ぐらいの映像を見ていただくこともできるのですけれども、ただ、我々はその3分のダイジェストを見ていただくために、やはりこれを作っているのではなくて、この映像に触れることで、劇場にまで足を運んでいただきたいというふうに念願しているわけでして、映像配信のサイトというのが、そうした働きを持てるかどうかというのが、今後に期待されるところではないかと考えております。でこうしたこの新しいメディアと集客の関係というのは実は古くからある問題でして、日本ではラジオが登場した年代、1920年代から30年代にかけての事例が非常に有名です。講談と並んで落語という、スタンドアップコミックならぬ、シッティングコミックとでも申しましょうか、一人の人間がありとあらゆる役柄を演じ分けてストーリーテリングをする芸がありますけれども、その落語をラジオで放送しようとしたときに、落語を抱えている興行会社は、放送されてはお客が来なくなるというふうに危惧いたしました。そのため、落語家がラジオに出演しないように放送局を厳重に見張るといったような行動にまで出たのですけれども、落語家は別な土地の放送局からゲリラ的に出演してしまって大きな反響を呼ぶという事件がありました。ところが、結果は意外なもので、ラジオで聞いてこれほど面白いのであれば、実際にライブを見てみたいと言って、観客を書いて増加したという逸話が知られています。
演劇映像の配信がですね、そのようなハッピーな展開を迎えるかどうかというのが今後に注目されるところではないかと思います。で、ラジオの話をしましたので、テレビについても少しだけ触れておきたいと思います。配信活動という点からはややずれるかもしれないのですけれども、これまでですね、演劇の、映像を最も集積していたのは日本においては間違いなくテレビ局でありまして、映像による演劇の記録を届けていたというその大きな実績を改めて指摘しておきたいと思います。コロナ禍による状況の変化が演劇の配信活動に極めて大きなきっかけになったのは、間違いありませんけれども、それ以前に舞台の映像を記録し、そして舞台のない遠い場所に届けるという働きをしてきたのは、やはりそういう働きがそれまでになかったと考えるのは誤りでして、テレビが果たしてきたという役割をもう少し重要視しなければいけないのではないかと思っております。2020年にコロナの最初期に、ロンドンの劇場が全部閉鎖されたのは3月16日だったと思いましたけれども、その3日後に私は実は大阪におりまして、劇場中継の解説の収録をしておりました。その場で私は、劇場中継というのは、劇場のない場所に演劇を届ける重要な働きがあります。ですけども、こうした不測の事態においても非常に大きな役割を持っているということを改めて痛感しましたと、発言したんですけれども、時間の都合で放送ではカットされたんですけれども、そのように考えております。で、ちょっとですね。日本における劇場中継というのは、日本におけるテレビの最初の番組というのは、実は劇場中継だったんですね。ですけれども、各国におけるテレビの事情ですとか、あるいは劇場中継とか演劇に関わるテレビ番組の事情などというものは、実はお互いになかなかわからないし、あまり今まで知ろうとしても来なかったんじゃないかなというふうに思います。日本の NHK は例えば1980年代に、かの有名なイギリスの BBC のシェイクスピアシリーズをきっと高い放送権料を払って順次放送していましたので、現在50歳以上の演劇研究者の中には子供の頃にあれを見たという記憶を有している人がかなりの確率でいるんではないかと思います。最近はケーブルテレビをはじめ様々なチャンネルが増えましたので、アメリカのテレビ局が放送したスタジオミュージカルなどを見る機会も増えたのですけれども、例えば私はロンドンに行きますと、チャーリングクロスのフォイルズへ行きまして、演劇ショーを見て、同じフロアの DVD コーナーを見て、例えばローレンス・オリビエのベニスの証人なんてものを買ったりするんですけれども、これは例えば1974年に、テレビで放送されたアダプテーションでして、こういったものを、手に取って選べる場所というのは実は日本にあまりありません。過去の放送番組を DVD にして売っている場所というのも、場所としては日本にはなかなかございません。で、日本のこうした演劇の劇場中継ではやや象徴的な事例がございまして、今月11月および来月12月、日本の歌舞伎界では、最も有名な名跡である市川團十郎を継承する披露の興行が行われております。ですけれども、写真は13代目なのですけれども、1962年の11代目の、襲名の時は、民放各社を含むすべてのテレビ局が放送したいと手を挙げて、くじ引きによってどの番組を放送する権利を得るかということを決めました。1985年に12代目の時には、もう放送したいと手を挙げたのは NHK だけでした。で、2022年、これは先ほど久保寺さんのお話にありましたように、工場がライブ配信されるという非常に画期的なことがありましたけれども、現在、松竹はケーブルテレビのチャンネルを持っておりますので、おそらくそこから中継がされるのではないかというふうに考えます。ですから、つまり、不特定多数にその映像を届けるという機能からすると、1960年代の方がより広くに向けて発信されていて、年代が経つほど、実はその機能が減退しているかもしれないという事情があります。で、ここに実は根本的な問題がありまして、劇場中継であれ、あるいは映像配信であれ、日本における最も大きな問題はですね、どれほどソフトが用意され、どれほど環境が整えられても、この演劇というジャンルが社会に占める割合が実は日本においては減退し続けている。ミュージカルの劇場は前になってますし、宝塚の切符もなかなか取れない。歌舞伎座も12ヶ月ずっと歌舞伎を上演し続けている。小劇場演劇は個人が見るには限界があるほど豊富な数がある。
しかしながら演劇を見る環境は二極文化が起きていると私は考えております。つまり、ものすごく熱心に見る観客と、全く見ない観客とに分かれていて、その間にはですね、しかるべきグラデーションを持って分布している、そんなに毎月熱心に見ているわけじゃないけれども、私は継続的な関心を演劇というジャンルに対して持ってますよという、言うならば、ライトな演劇ファンというのが日本においては減っているのではないかなというふうに思います。演劇を見たんだということを自分の人生にとっての非常に痛切な大切な思い出として持っている観客層というのも、大きく減っているように私は感じております。で、実はテレビによる劇場の中継というのはこうしたライトな演劇ファンに最も訴えかけていたのではないかなというふうに思いますし、また演劇の映像配信というのも実はこうした層に最も働きかけることが求められているのではないかなと。非常にその熱心に通っている、そして何度も何度も自分の好きな映像を繰り返し見るという、言うならば、オタクだけを増やしても実は意義は少なくて、演劇の映像を配信することによって、そういうライトな演劇ファンを豊かに蓄えていくということが大事なのではないかなと考えております。ロンドンのナショナルシアターのライブは日本においては熱心な演劇ファンに支持されていますけれども、一方で残念ながらその存在すら知らない層というのもいます。で、このコロナの間で演劇の配信は極めて重要な課題として認識されるようになりまして、それは大変重要なことなんですけれども、残念ながら日本においては、その演劇人たちが公的な援助を訴えるというような声を上げたときに、非常に大きなバッシングが起きました。演劇はそれほど偉いのかといったような悲しい罵詈雑言がインターネット上に溢れるように拡散されました。で、こうしたクリエイターに対するバッシングというのは海外においては実はあまり例がないのではないかなと私は推測をしております。日本の演劇界というのはそういう、いわば圧倒的な世間の無理解と戦わなければいけない現状にもあるんだという、正直厳しい実情も実は率直に打ち明けて、海外との比較のための話題に供したいと考えております。私の話は以上でございます。ありがとうございました。はい、児玉先生、ありがとうございました。はい、それではディスカッションと Q&A のセッションに移りたいと思います。ご登壇者の先生方、よろしくお願いいたします。時間は50分を予定しておりますけれども、とても50分では収まりきらないようなトピックがたくさん出てきたかと思います。まず最初にご登壇者の先生方に、他の方のご発表を聞いていただいて、ここだけは伺っておきたいというようなご質問はございますでしょうか。いかがでしょうか。はい、それでは児玉先生、よろしくお願いいたします。他の方々のご発表というよりも、久保寺さんの代わりに私が聞くような形なんですけれども、歌舞伎が久保寺さんおっしゃったように、海外に対する配信というものに力を入れようとしているのですけれども、で、シネマ歌舞伎というのは、最初からそれが狙いだったんだろうなというふうに、外部からは見えるんですけれども、イギリスでそうした歌舞伎が見られますよ、字幕もついてますよとなったときに、どれぐらいの層が関心を持ってくださるものでしょうか。もちろん正確ではなくていいので、直感的な印象で結構ですので、なんとなくの感触を教えていただけませんでしょうか。これは私ですか。じゃなくて、イギリスの方々に。そう。で、久保寺さんと一緒に聞こうということです。I think it would depend on a couple of things. Firstly, in terms of where it was streamed and how it could be accessed. I think that obviously we don't have any experience of broadcasting anything that isn't in the English language, so I can't speak for
the popularity of that content generally. But I think it would be about working with a distribution partner that could get the widest possible network, or maybe working with art centres or arts organisations that do existing Japanese work, or have partnered with Japanese organisations. But I can't speak for audiences themselves, because I have no experience in working in that foreign language content. Yes, I agree. I think with all arts broadcasts, finding a way to find the right audiences, and other presenters were talking about art forms, even with their home audiences, can be very specialist. So finding those people who are very interested, or who like other forms that kind of act as a bridge to a new form, is really important. And I also think, certainly from my experience with Shakespeare broadcasts, that ways to raise the visibility of the event and create a kind of event can be fairly powerful. So I think probably there might not be an immediate huge audience if something's just put online, just as there actually wouldn't be for Shakespeare in the UK if it's just there. But finding that way to locate the audience and also create an experience around it that's perhaps connected to an important holiday or date, or something that creates a recognition and visibility, that certainly with Shakespeare is something that helps, I think, make meaning around that broadcast for audiences. ありがとうございます。今の、フローとエリンからのお話を伺って、小玉先生、久保寺様、いかがですか？ Thank you very much. 非常にありがとうございます。参考になりました。やっぱり、先ほどフローさんのお話にもあったように、権利処理が非常に問題があるものですから、なかなか数多くとかいけなかったり、日本語の場合、英語をつけなければ、わざわざ英語字幕をつけなければいけないとかいう問題が多いものですから、数多くいっぱい出すというわけにはまだまだいかないんですけれども、ご意見を参考にしながら頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。Kate, Erin. Yes, thank you. I had a question for colleagues who are working, especially in theaters, and thinking about the transition that we're seeing in the UK from cinema only for broadcast to, as we saw during the pandemic, online and a platform like NT at Home. I know before the pandemic, there was some research from the Arts Council in the UK that suggested that streaming could diversify audiences further, that it might have greater audiences and be more accessible. But it obviously has its own business model that can be challenging. And I just wonder, sorry, this isn't a very well formulated question, but I wonder, as we're in this moment that in it itself is quite blended and hybrid, where people are going out more, but still maybe not as much as they used to, if you see streaming as a new powerful mode for distribution, or if it actually comes with a lot of challenges itself in terms of monetization and keeping subscribers on platforms and things like that. I'm happy to answer that first, if that's okay. Yes, I mean, NT at Home and the kind of the first iteration of NT at Home I talked about during the pandemic, when we launched on YouTube and made things available for free, both that and the paid for streaming platform, we have found that we do have younger audiences than we have coming to cinema, and in some ways coming to the South Bank as well. So there is definitely a diversification of audiences. Different productions are popular as well. So something that maybe didn't perform as well in cinema with what is our kind of core older audience has performed really, really well on the streaming platform with a younger audience. So that's been very interesting for us to examine. I think the business model, I mean, we're looking at the moment at how we grow NT at Home. We've kind of
kept a steady flow of subscribers since we launched, and we haven't had a dip since kind of restrictions have been eased, but we also haven't seen a huge growth either. And we're looking at how we can grow audiences and how we can diversify the platform. I think one of the key things for us with streaming and a subscription service is content and having new content. So we now try and film everything at the National Theatre that we can get the rights to, with a view to it going on NT at Home. So there's a huge amount of work involved in making the platform interesting and keeping it fresh for subscribers. We add new things every month. So it's an ongoing, you can't sort of sit back and go, oh, we've done it now and we've made 50 plays available, because that's not interesting for subscribers. You know, we're used to Netflix and Amazon, where there's new content all the time. So if you're competing with those kind of giants of streaming, which obviously we are and we aren't, but we are asking people to pay to see our content. We have to, one of the big things we are finding we have to do is to refresh the content, have new productions available. So it's a much faster churn of work than we've done traditionally into cinema. Thank you so much, Flo. It's really interesting to hear about NT at home as ongoing process to keep growing in the future. And 今のお話を伺って、他の、登壇者の方、何かコメントですとか、他の、ご質問等ございますか？はい、じゃあ、私どもの方の、日本の現状から申します。確かにネット配信を行うことによって客層が若返ったというのはあると思うんですね。だからその客層が、現実に劇場に足を運んでくださるかどうかというのはまた別の問題ではあるとは思います。ただやっぱり裾野を広げるという意味では非常に意味のあることだなと。ただ、先ほども言いましたように、古典の名作と言われているものであればあるほど、若い人たちにはなかなか受け入れられていないという現状があります。名作、そのアーティスティックな価値と、それからお金の方のマネタイズの方とどう両立させるのかというのは、やっぱりこれからの問題になってくるだろうなと思っております。はい、ありがとうございます。ここまでのところを踏まえまして、河合先生、コメントといかがでしょうか。Well, because those are concerning about the productions for the concerning about the financial problems, I think I'm not the person to comment on that. I'm only the real the one who going to produce the theater itself, and these other people are there to distribute online. So I think I cannot comment on that professionally. Yes. Okay, thank you so much. それではここでちょうど、フローに、コメントが来ておりまして、ちょうど良いタイミングかと思いますので、ご質問を、お読みしたいと思います。浜名先生から、浜名恵美先生から、question to Ms. Buckeridge. I am interested in theater and digital technology. You mentioned particular knowledge and experience in all things digital, blah, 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 and in LinkedIn. And what is most required considering shortage of skills in theater industry? Philosophy, where do we stand now? It's really a good question, but where do you think we should or we could go? Could you please answer this question, Flo? Yes, thank you for your question. I suppose there's a variety to answer the first part in terms of skills. There's a variety of skills required. As a number of us said, that the rights are really important. So I think it's very different putting on a stage production to recording that stage production and
therefore everything that's in it is recorded. So things like commercial music have to be cleared in a very specific and quite complicated way. And obviously the rights in the actual production itself, from the writer, the director, the performers, everyone involved. So there is some skills required around rights acquisition, around contracting in the digital film world. I'd say one of the key points for us at the National Theatre has been to partner with particular experts in broadcast. So we bring in, every time we film something, we bring in a big group of freelancers, so multi-camera directors, film and television sound supervisors, film and television lighting supervisors. So we bring in, rather than having all of that in-house, we bring in for every production that we do a group of freelancers who have very particular skills, but we've built relationships with them over time and work with them very closely. So it's about finding the right partner. I think if you're a theatre, about finding the right partners to work with for the filming as well. And then in terms of so I guess what I'm saying there is I don't think necessarily if you're a theatre producer, you need to have know absolutely everything about how to make a film, because there are people that you can work with who can help make that happen. And the philosophy of where we stand, I think, is a really interesting one. As I said, when we launched NT Live and went into cinemas, the way we sort of justified it, or our philosophy behind it, was that it was a shared experience. You were in an auditorium when you were in a cinema with other people. You could hear them clapping, you could hear them laughing. It was still that shared event that you get with theatre. And obviously streaming and television is a kind of step away from that. You're dealing with smaller screens, and a different quality of sound and all of those things. I think for us it's really around, it comes back to audiences and being able to reach a wider range of audiences. And a bit about what I was talking at the end is that hopefully those younger people who might watch something that we've streamed that has a famous actor in it, in the future, they might not come to the National Theatre now, but they may do in the future, or they may go and experience other theatre, and it's kind of opening a door to them of something new. So we hope that it still builds a theatre going audience. We definitely don't see it as replacing live theatre at all, both with cinema and with streaming. For us, we are a theatre and things happen physically on site on our stage, but that doesn't mean that can't be shared with new people and people who can't get there either. So I think for us, we always come back to, who is this for? Who are our audience? Thank you. Thank you so much. And Flo's answer to the question was really interesting, and also it relates to our today's topic and shared experience, and also the importance of the shared experience within the audiences. And 共有する経験、観客間でのその共有する経験、それから場の共有という観点で、本日、ご登壇いただいた先生方、それぞれのご発表の中で共通するテーマだったかと思うんですけれども、この点に関しまして、何か追加ですとか、さらに発展した、コメント等をいただける、先生いらっしゃいますか？先ほど久保寺さんの方から超歌舞伎というもののご紹介があったと思うんですけれども、ちょっとご存じないとイメージが湧きにくいと思うので、ちょっと画像を用意しましたので、ちょっとばかりそれをご覧いただけますでしょうか。これはですね、歌舞伎と、それから、初音ミクという、バーチャル上の、あれですね、シンガー等が共演するというものなんですけれども、ニコニコ動画という、
見ている人たちがコメントを書き込めるその動画配信システムと、松竹の歌舞伎が一緒になることによって、こうやって、ライブで芝居をしているんだけれども、その様子を同時に配信して、しかもその配信している様子をライブの会場でも見ることができるという、そういうシステムになっていました。で、これは、普通、歌舞伎の役者はこんなことしません。観客に向かって、おい、お前たち大丈夫かというような、これ、ちょうど煽ってるところなわけですけれども、こういうふうに、こうやって見ると普通に歌舞伎なのですけれども、それにこうして、さまざまな人たちが、いろんな、いわば、ジャーゴンも含む、さまざまな、感想を入れていき、でしかもこの感想に、例えばこうやって、弾幕と言いますけど、色がついて、その色がつくことが作品内容に密接に関わるようにできているという、特に第一作がそうで、私は非常によくできてたと思ったんですけれども、枯れ木に花が咲くという、花が集まってくるというのをですね、この、観客からの言葉がこうして色がついて集まってくることによって、枯れていた古木の桜がもう一度命を取り戻すと、そういう設定になってまいりました。ですから、それは配信で見ている観客たちの参加によって物語が動いていくという、そういう作りになっている作品でした。でそういう点ではこれ非常によくできていて、でしかもおそらく歌舞伎などは全く見たことがないであろう多くの若者たちをそれなりに熱狂させたという点では私は非常に興味深い試みだと思ったんですが、ただしかしその体験を持った若者たちがではその後歌舞伎の劇場に来てくれるかというと必ずそうではないかもしれないというところにやはり先ほど久保寺さんのおっしゃった難しいところと問題がいろいろあるんじゃないかなというふうに思っておりますというご紹介でした。はい、ありがとうございます、児玉先生。今ご紹介いただいた超歌舞伎のニコニコ、動画上のコメント、というのはエリンの研究ともちょっとつながるところがあるのではないかなと思うんですけれども、この点日英の具体例を比較してみていかがですか、エリン。Sure, thank you. I love this example of Super Kabuki. Thank you for showing those images. I think it is. I mean, ultimately, I think audiences, if there's something they want to see and it's really good, then that in and of itself will be enough. If it's filmed well, that the thing itself brings them there. But I do also believe that the experience that surrounds that art object, in this case theater, can really make a difference in the way that audiences feel connected to it and to the extent that they experience it as a theatrical event. So that layering that you showed of the filming with a kind of audience participation, I think especially the fact that audiences can see themselves visibly in the experience. And I think there's lots of ways that can happen, even really simple things with streams where audiences can see a counter that shows how many people are watching simultaneously. That's a very subtle and small device, but I do think it makes a difference to people to see their participation represented. And so something like what you shared, Professor Kodama, where they see themselves in quite a visible way, I think is really powerful. And certainly in some of the research I've done about pre-pandemic, about audiences who used different forms of social media to talk about something they were watching simultaneously, was really interesting. And it feeds into research that is about the value of talking with others about art, that is relevant to the digital context, but is also relevant beyond the digital. There's a lot of research that suggests that audiences find additional value in an artistic experience, like a theatrical performance, if they can talk to other people about it, sometimes in a post-show chat. So it's that kind of experiencing something and circulating it back. I suppose it's a feedback loop, and I think it can help people feel really tied into the moment. And the one other thing I'd add is kind of, I don't know, maybe a bit iconoclastic or controversial in this discussion, is that I mean, I love theater and I would love to see all of these things. So I'm all for all the different kinds of broadcasting and for people going to live theater.
But I also think, obviously, I don't have to think about this financially, but I also think it's okay if audiences engage with digitized forms of theater and perhaps don't end up going to in-person theater. Obviously, I would like people to see all kinds of art in all different forms. But I think the more people are engaging with art forms that encourage them to experience something aesthetically, to invite them to think, then it doesn't worry me too much where they go with that. What's most important is this cultivation of a real appreciation of what art can do for us. Obviously, I still really want people to go to the theater, and I want theater to survive and thrive in this world. Thank you so much. 最終的に実質的な劇場に足を運ぶか否か、という議論は、かなり大きなトピックになると思うんですけれども、そこに劇場に最終的に行かなかったとしても、観客同士でこのバーチャルな場を共有するっていうことで、その芸術というものに対する、共有体験というものは一つの意義あるもので、はないかというようなコメントだったかと思うんですけれども、今の、エリンの発言、と受けまして、登壇者の皆様いかがですか？ I quite agree with you, Erin. Yes, I think it is very wonderful to go actually to go to theater in person. But I think the important thing is the connectedness, that the feeling that we are together. So even if we are not in the real theater, perhaps we can connect each other, as you mentioned, through chat communication and through SNS and so forth. And we can perhaps build up a new site, new area in which we feel the sense of this the connectedness. And I think that would be a very important element for furthering, developing our theater in the future, perhaps. Thank you so much, Professor Kodama. The importance of sense of connectedness is really important issue to explore. And does any other speaker have comments or questions so far? いかがですか？例えばその、Sense of Connectedness というところで、とても重要になる、問題かなと今回の、ご登壇者の皆様方のお話を伺っていて、考えましたのが、児玉先生の最後のご発表にありましたように、配信が例えばそのSense of Connectednessをもたらす場合もあれば、それが、ある種、分断をもたらすこともある、というような、ご発表内容も一部あったかと思うんですけれども、例えば、デジタルポバティの問題ですとか、デジタルディバイドの問題ですとか、センスオブコネクティブネスを考えるときには重要なテーマになるかと思うんですけれども、この点に関しまして、ご登壇者の皆様、コメント等、もしございましたらお願いしたいと思います。いかがでしょうか？ Sure, I'll just be very brief. I think it's a really important point, and a lot of the celebration of digital technology is about increasing access, but it's of course so important to remember that it's not universal and it's not always easy. So I think that that's something, I think that the pandemic has helped bring that more and more to light, a truth that was already there. I still think that the technology creates opportunities for access that are limited in other contexts, especially for people who are kind of confined to their homes, irrespective of the pandemic. But yes, I think looking at digital connectivity, not just for theater, but for education, for access to social services is so important. And I think also ways in which access to, in this case, theater can be supplemented through other forms, other modes like television, which was talked about, which is digital, but can also run through other technologies, and also through kind of TV broadcasts or streaming that are in shared spaces, which is less common. But I would love to see
theaters and opera events broadcast in the way that you see into pubs, like you see the football and things like that. I know it's a long shot and it would only be for very niche audiences like us, really. But that possibility is something that I find really interesting. Thank you so much. Yes, いかがでしょうか？ I think the connectivity that is possible through digital is kind of really, well, it's not endless, but there's lots of different ways. I know, Ellen, you talked about the kind of the social media and how people connect with each other on the live on a broadcast night, and that's been a massive thing for us. Kind of the conversation online about people watching something in cinemas together and then talking about it has been really fantastic. Our kind of online audience are amazing and are very excited about everything that we do, and really kind of help drive sales, if I'm honest, and kind of a wider audience, because when something is trending on Twitter, people can see what people are talking about. And also we also found that particularly when we did the YouTube sort of streams where people were talking to each other on the YouTube chat function as well, which was really kind of amazing to see. So people saying, I'm watching from Thailand, I'm here in New York or whatever, and that's kind of that is really wonderful that people can be in different places all over the world and in different time zones and kind of experiencing something together. I think one of the things that I've always really loved about NT Live, particularly in the UK, is that we're in so many, we're in a huge number. It's obviously the place where we're in the largest number of venues that we have. And lots of those venues are not traditional cinemas. So they are village halls or have other functions. One of them is a bookshop, and they really create a sense of community. So we hear, you know, lots of people from the village, we all came down together and we watched it, and then we walked home together and we talked about it on the way home. So that's kind of lovely, and kind of slightly akin to what you're saying about in pubs and shops, Ellen, and screening in different ways. So I think there's the connectivity was there pre-pandemic, but the during the pandemic, it was certainly felt like a bit of a lifeline to know that other people were experiencing things at the same time. And for us, as I say, we just wouldn't, if there hadn't been the pandemic, that we wouldn't have NT at home. We just wouldn't have done it. We wouldn't have wanted to kind of challenge that philosophy about watching something on a small screen. And so it's although it was kind of awful, and the industry is theatre industry is still very much recovering from it, as is film. It has allowed us to look at different models of how we share our work. Thank you so much. 他のご登壇者の皆様、ここまでのところでコメントやご質問といかがでしょうか。皆様おっしゃる通りだと思います。そのデジタルによって、時間とか時差を超えて、それから地域を超えて横の広がりが同時にできるという、そんな大変素晴らしいことだと思うんですけれども、一つちょっと別なつながりという概念をちょっと提示したいのは、同じ時代に別なところにいるみんながつながるということと別に、縦ですね、時間軸の縦で、要するに過去の人たちとつながるということに関してはいかがでしょうか。つまり、久保鳥さん、先ほどから古典的な演目に関してはなかなか観客を集めることが難しいということをおっしゃっておられます。で、先ほど河合先生はピーター・ブルックの伝説的な夏の夜の夢の映像を1分間だけちらっと見せてくださいましたけれども、つまり過去の映像、過去の伝説的な上演とされるものの映像というようなものを今アクセスしやすい環境ができたことによって、演劇の歴史といいましょうか、あるいはその体験といったようなものをある程度の世代を超えて共有するということもまた可能になろうとしているんではないかと思うけれども、なかなかそうなっていかない、ならないというように日本の場合は思うんですけれども、
ロンドンの場合はいかがでございましょうか。教えていただければと思います。Before that, I would like to comment briefly about what is lacking in Japan and what they have in England is that educating young people in the genre of theater. I think we are very belated in exploring the young audiences, whereas in the National Theatre, I think they have done a great job for educating young people. Could you comment on that, Flo, please? Sorry, could you repeat that last bit again? Yeah, you have done a great job in educating young audiences, I think. So perhaps you could comment on that. Yeah, I mean, we at the National Theatre, we're always trying to attract younger audiences. I don't know exactly what it's like in Japan, but certainly in the UK, generally, a theatre-going audience is older. So theatres across the country are always trying to diversify their audiences and bring in young people. I think what we have been able to do with certain productions that we've been lucky enough to be able to broadcast. So, for instance, most recently, Prima Facie with Jodie Comer in it. We've done Fleabag with Phoebe Waller-Bridge. Titles that have talent involved that are kind of really exciting to a younger audience has really enabled us to cross over and move away from just reaching our kind of traditional older audience. So I think it and obviously having a streaming service which is subscription but also pay-per-view, so you can just pay to see a particular title, has meant that we're able to reach more people. But I do think it's very much for us content driven, and it really depends on what production attracts a younger audience. So that's and we know that when we can tap into a younger audience, the potential for audience is so much bigger. So we're always on the lookout for those kind of exciting projects that would cross over and have a broader reach than everything that we film. Although we also want to ensure that we are still sharing a wide range of productions, including classics. And so I think for us it has been very much content driven. 日本の国立劇場も中学生、高校生を、鑑賞教室というような形で古典演劇に招くということは定期的にもう半世紀以上の歴史があるんですけれども、残念ながらその引率してくる先生があまり演劇に興味がないと、いったような事態がございますので、やはり根底的にはですね、その演劇という文化がその社会の中にどれほど根付いているかというところに残念ながら関わってくるのではないかなと。日本も100年前は非常に強固に根付いていたと思いますけれども、だんだんその、言ってみれば演劇というものの占める社会的地位というものがパイとして小さくなってきているというふうに、思いますので、そこをなんとか盛り返さなければならないための方策を考えたいというところで、松竹なんかは最近歌舞伎でもアニメーションあるいは漫画を原作とした作品、新作をいろいろ作っています。確かに若い観客だけに訴求するかもしれないけれども、そういうのも一つの試みとしては、ありなのかなというふうに見ておりますけれども。ありがとうございます。そうですね。ちょうど、はい。どうぞどうぞ。どうぞどうぞ。はい。観客の若返りというのは大変に難しい問題でして、児玉先生のおっしゃられたように、漫画原作とかアニメ原作のものはいろいろと作っております。でやっぱりその世代を広げていくために努力をする。でそれと同時に、今度はお孫さんたちに連れられたおばあさんたちが旧来の層もやってくるといった例もあったことがあったので、非常に世代間でのそこでの交流も生まれたといういい例もありましたので、事例としてご紹介しておきたいと思います。
はい、ありがとうございます。今お話しいただきました内容、でちょうど関連するご質問もございますので、1点、読み上げたいと思います。小玉先生へのご質問ですけれども、演劇を楽しむライト層を増やす手段として、テレビ番組が重要な役割を担っているのではとおっしゃっていました。ですが、今年から NHK は NHK の古典芸能への招待の放送時間が短くなり、演目をフル尺で放送することが難しくなりました。どのような影響を懸念されますでしょうか。テレビ番組をもっと巻き込み、演劇の裾野を広げられるでしょうか。ご見解をお聞かせいただけますと、幸いです。はい、NHK は公的な性格を持っている放送局ですから、視聴率にとらわれずに、対極的な視点から番組を作っていくべきだと考えます。しかしながら残念ながら、現在の NHK はそういうふうにできていないと、いうふうに申さざるを得ないのではないかと思います。これも実は NHK の上層部がすでに演劇というものに対する理解及び親しみをあまり持っていない世代に移ってしまったというところが非常に大きいんですね。ですから、誰か志を持った演劇に対して非常にいわば共感を持っているトップが座れば、また状況は変わるのではないかというふうな期待をせざるを得ないというところではないかなと思っております。はい、ありがとうございます。それでは、ここでいくつか、ご登壇者の皆様方に、さらにご質問がございますので、そちらを、読み上げてお答えいただくという形に、進めてまいりたいと思います。フロー・バッカリッジ、さんに質問です。ペイする作品と、しない作品があるとのことでしたが、人気の高いつまりペイする作品に傾向はあるでしょうかというご質問です。いかがでしょうか。Yeah, I mean, I think certainly for NT Live, we know sometimes that not every broadcast will make a profit. It's really expensive to broadcast into cinema. So the costs are very high, and we operate on a profit share with us and any producers and artists involved. There is, yes, so as you'd expect, the titles that you think would perform really well and therefore generate a greater return are those ones that you'd expect. So prima facie, as I mentioned, Fleabag, Frankenstein with Benedict Cumberbatch, Hamlet with Benedict Cumberbatch, lots of Shakespeare's as well that have performed really, really well. We try and balance out across the year that the bottom line that we are generating income for the organization. We have a remit that we need to do that. There isn't a sort of bottomless hole where they can invest money into us. We have to be generating a return. We have to be sort of sustainable and self-sufficient in that sense. But what is interesting is, as I mentioned a moment ago, some of the productions that didn't perform as well as we might have hoped in cinema have performed really well on the streaming platform. So and I'm not sure I would have been able to predict that. So that's been kind of interesting, and we're learning about the audience trends and what is more successful on a streaming platform versus what goes into cinema. Okay, thank you so much. そして、最後のご質問ですけれども、浜田恵美先生から To all the speakers, I think South Bank is a fantastic location for families, couples, younger people, kids, as well as elder people. Younger people in Japan are not likely to go to Ginza so often. という、コメント、がございました、けれども、いかがでしょうか。Yes, I think we have been conscious of this problem for decades, and yes, in England there is a great, huge culture for all the public to appreciate the theatre. But in Japan, as Kodama Sensei has mentioned, that we have losing this interest as a culture, and at the same time, geographically speaking, we do not have this local point to which we gather together to enjoy.
like for instance, National Theatre has built, but it's not a very attractive place. And the Tokyo Geijutsu Theatre has also attempted several things for like a festival, but again, because it is a very limited space between just in front of the Ikebukuro station, I think it's very hard to establish a kind of gathering atmosphere there. Not least because the general public do not have this sense of this strong sense of this desire to enjoy theater as much as they do in England. I think that's the very serious problem in Japan. ありがとうございます。ただいまの河合先生のコメントを受けまして、小玉先生、久保寺様、いかがですか？はい、先ほど来申してますように、残念ながらその通りだと思うんですけれども、場所の問題に関して申しますと、例えばそうですね、1940年代、50年代ぐらいまでは、東京でしたら浅草に多くの劇場があり、あるいは大阪でしたら道頓堀に多くの劇場がありというような形の劇場街というのはあったんですけれども、残念ながらそれが、ここ数十年の間にほぼ全てなくなってしまったと言わざるを得ないわけですね。東京はたくさんの劇場があります。ただ、東京という都市は世界的に見てもあまりにも広すぎるんですよね。そしてかつ、そのさらに周辺に居住地区があるということで、ロンドン、パリ、ニューヨーク、その他のおそらく数倍の範囲にわたってそこの中に詰めかける人がいるという地理的条件というのが、やはりなかなか劇場密集地を作りにくくしているという条件もあるので、一概になかなか今すぐどうこうというのは難しいとは思うんですけども、そこが東京というのの特殊な条件かなと思っております。ただ、銀座、日比谷、そのあたりには確かに劇場街があるのですけれども、おっしゃる通り、ある程度年齢層の高い観客が行く街というイメージがどうしてもついているというところは拭えないかなと思いますね。私も全く同意見で、東京という街は劇場が非常に多いんです。小劇団まで、または寄席という劇場といいますか、そういったところまで含めると非常に数が多いんですが、それが分散して固まっている。例えば下北沢という街に、銀座とは全く違うところに今度は若い人たちの小劇団だけの劇場街があったりする。やっぱりそれが分散しているということが一つの大きな特徴ではないかと思っております。以上です。端的に言いますとね、当日券割引サービスをなんとか導入しようとしているんですけれども、開演1時間前までに買って、1時間で劇場に着くかどうかわからないということで、さまざまなところに分間を作らないと、当日券割引サービスがまずそもそも成立しないといったような条件があるぐらいですね。ですから、シアターランドに行けば、そこから徒歩圏内でどこへでも行けるというロンドンとだいぶ事情が違っているということになってしまいます。はい、ありがとうございます。そろそろお時間を超えましたので、この段階で登壇者の皆様に一言ずつコメントをいただいて、終了という形にさせていただきたいと思うんですけれども、まずその前に一つだけその演劇、劇場と場所、地理的な問題という点で、最近イギリス、ロンドンではアーツ&カウンセルのその助成金の問題があったと思います。そこで助成金を多く獲得した団体というのは、これからロンドン以外の地方に劇場を移すということも一つ助成金を得るための一つの条件というふうに挙げられていたというふうに記事で読みました。その点を踏まえますと、今後やはりその配信というものが果たす役割、それから劇場がどのように地方に拠点を移していくかということを考えたときのその配信の役割というのも、また私たちが今後考えていくべきことなのではないかなと個人的には考えております。
それでは皆様方に一言ずついただいて、本日のシンポジウムを閉じたいと思います。それではご登壇者順に参りたいと思いますので、フローからコメントをいただければと思います。よろしくお願いします。Thanks very much. I just want to firstly say I've really enjoyed this morning and this discussion, and to hear all of the really fascinating things that you're doing, from writing books and producing and directing productions and streaming those. It's really interesting to hear all about your work. Yeah, I guess my kind of closing comment is I'm so interested to see what the future holds, and where this sort of development of streaming theatre will go. I think that we're still in its infancy in some ways. Obviously, cinema and has existed for a long time, and we have produced DVDs in the past, but the kind of the breadth of work available now and the number of arts organizations making their work available digitally, I think is really interesting. And I look forward to seeing how that develops. I know we at the National Theatre are really invested in growing it and growing our audiences, but we're only able to do that if we have the pipeline of work on our stages. So, you know, it's a very symbiotic relationship. We're totally reliant on the theatre, which is the way, you know, the way it should be, because as I say, I don't see it as a replacement for theatre, but I do think it's a kind of slight hybrid art form, and has a place in its own place in art and in the way of experiencing theatre and connecting people. So I'm really looking forward to seeing what the future holds. But thank you so much for inviting me today. Thank you so much for joining us today, Flo. それでは、次に、久保寺様、よろしくお願いいたします。はい、今日は本当に刺激的ないろいろなお話を伺いまして、大変に参考になりました。誠にありがとうございました。私は一旦デジタルに舵を切った以上、これは後戻りはできないなと思っておりますし、これから新しい技術がますますどんどん出てくるだろうと。それをうまいこと、その新しい技術の中で演劇がどんな役割を果たせるのかというのは、これから大きな問題になってくるだろうと思います。それから、場の問題について本日皆様のご意見共有できたことをとても楽しく光栄に思いました。以上です。ありがとうございました。ありがとうございます。それでは、次にエリンにお願いしたいと思います。Thanks so much. I just wanted to echo everyone's comments about what a great symposium it's been. Thank you so much. And I think just listening to everyone talk both about the digital, but also about the physical in their respective cities, it just reiterates for me how important it is to find shared cultural spaces. In sociology, there's this concept of the third space where people can go that's not home, that's not work. And I think that especially as we've gone through this period where people have been so based at home, and there's a lot of culture that is retreating to the home, which sounds negative. There's a lot of good things about being in the home, but it can isolate people. And so I'm really interested from the discussion today to think about how the work of creating digital third spaces goes hand in hand with those physical ones, and that it's not an either or situation, that just like our lives now, real life involves digital culture. There's not this complete binary or separation between the two. I'm interested in seeing how culture, shared culture, can be both digital and physical at the same time. Thank you so much for your thought-provoking comments. それでは河合先生、よろしくお願いします。Thank you very much for inviting me. It has been a wonderful experience participating in this wonderful discussion. And it is true that we have suffered much in this pandemic, and we have had several errors and trials and errors and so forth. But I think we have learned something from that experience, and the streaming and also the new forms of theatre, I think, the results that we have got through those experiences. And I think we are now in the new decade, new era
in which we are looking forward to the new types of theater, I think. And streaming and theaters online, certainly, I think, will have a new future. Thank you very much for inviting me. Thank you so much. それでは最後に児玉先生、よろしくお願いいたします。皆様ありがとうございました。私は登壇者でもありますけれども、演劇博物館の人間でもありますので、本日はご参加いただきまして、本当にありがとうございました。人材を育成していかなければいけないという、フローさんのお話がありましたので、一つだけちょっと演劇博物館の試みを紹介させていただきたいと思いまして、ドーナツプロジェクトというふうに名付けているのですけれども、演劇は上演とともに消えていくものですから、その周辺に集まる資料のことを称してドーナツというふうに象徴的に呼んでいるのですけれども、さまざまな人材をどのようにしてこのデジタルアーカイブを扱うための、あるいはデジタルコンテンツを扱うための人を育てていけばよいかという育成にも実は取り組んでおります。そうした、試み、日本の中でもやはりこのコロナ禍をきっかけとしてさまざまに進んでいくと思いますので、ぜひともご関心を寄せていただければというふうに思っております。おそらくこれからデジタルと演劇の関わりというのは大きく変わっていくだろうと思いまして、本日皆様のさまざまな話を伺えて大変興味深かったのですけれども、例えば NT ライブが私ども映画館には行きながらいつ頃から始まったかということに関して、実はそういえばあまり知らなかったなというふうに思いまして、同じようにおそらく日本の歌舞伎の映像配信がどのように始まったかということはおそらく知られてないと思います。で、このコロナの先の世代はおそらく、私どもが今こうして、なんて言いましょうか、デジタルと演劇の関係の、なんて言いましょうかね、創造期を生きている感覚より後の感覚で生まれてくると。つまり、ポストコロナの世代の人たちは、デジタルと演劇の関係をすでに与えられた当たり前のものとして育っていくと思うんですよね。ですから、このデジタルと演劇の関係がどのように形作られていったかという、もうすでにこれは歴史としても語らなければいけないのではないかなということも本日ちょっと感じた次第でございました。どうも本当にありがとうございました。ありがとうございました。ご登壇者の先生方、皆様、本日は貴重なお話、そして刺激的な議論をありがとうございました。そして視聴者の皆様、本日ご参加いただきまして誠にありがとうございました。短い時間ではございましたけれども、これからも演劇と配信について議論をさまざまな場所で継続して続けてまいりたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。Thank you so much. 皆様ありがとうございました。これをもちまして、すべてのプログラムが終了いたしました。本日は予定を少々、時間がオーバーしてしまいましたこと、またすべての質問に答えられず、申し訳ありませんでした。時間の都合上ご理解いただければと思います。このウェビナーを退出した後、アンケートが表示されますので、今後の活動のためにアンケートにご協力いただけますと幸いでございます。今後も演劇博物館当拠点はさまざまなイベントやシンポジウム等々を開催してまいります。皆様のご参加をまたお待ちしております。本日はどうもありがとうございました。